Haini hai jotono lamsogo, chwng tini khe nainai game rok thwngphuru lag wngmani, bono bahai khe chwng smooth khe thwngmanai, bono nailainai nini mobile smooth khe solinai. O setting no nwng kisa off ma khainai, baksa off ma khainai, baksa on ma khainai, bono khaina hwnkhe nini game smooth khe nwng thwngmanai, bono bahai khe chwng setting khaina nai, bono swrwnglainai. Hwnkhe video no pairi naigradi, video no pairi naibai nwng chajak khe subscribe, like, comment, share khaidi, chajak khe dislike rwdi, video no pairi naigradi. Hwnkhe chwng tabuk nailainai, setting thangradi, nini phone ni setting, o jaga setting tongo. Je jaga phano thang, je jaga phano wngmano nini setting, setting thangmani pore, tola scroll khai thangdi. O jaga o MI rok, omo rok khe system setting hin tongnai. O jaga ma hanai aro developer option manai, ani khe aro developer option tongo. O jaga o click khaidi, click khaimani pore, tola thangdi, Force 4X MSAA hin tongnai. Ayang scroll khai thangdi, naitokdi. Force naidi, ayang tola phunuknai. Scroll khai thangdi, naitogwi thangdi. Ani khe ayang tola. Naidi, thangdi, ayang ani khe ayang tola wngnai. Ayang tola, naitokdi. Saka se wngkha na. Saka se wngkha hinkhe. Ulai. Force 4X MSAA hin tongo, bono no on khainai di. Nini phone RAM kom wngkha hinkhe omono on khainai di. Nini phone dam kom jar, RAM kom jar hinkhe nini 16 GB, 32 GB phone ni external memory hinkhe on khainai di. Boni pore o jaga disable WH overlay, omono omo CPU ni samung no khaio, omono bo off hinkhe on khainai di. Boni pore tongphikha, naidi boni pore o tola o phunuknai. Tola thani scroll khai thani. Wngkha omo force allow apps on external. Omo nini off tong hwnkhe on khainai di. Omo nini phone ni RAM kom wngkha hwnkhe omono on khaina hwnkhe nini application install khai hwnkhe nini phone ni je memory tongmani, RAM tongmani, o jaga o install wngya khe direct nini extra SD card, nini memory card o je nwng application nwng install khai hwnkhe o jaga direct install wngsinai khe nini phone free wngsinai. Khe nini game rok thwngmani bahaino nini smooth khe cholisinai. Hwnkhe omo aswk paila tei bo tongkho, nailai back khai thangdi, saka o thangdi, oro nini Wi-Fi on tongkha hwnkhe off khaidi, off khairwdi. Oroni Wi-Fi no, nini Bluetooth bahaino on tongkha hwnkhe oro off khairwdi, haikhe game thwngdi. Hwnkhe tei kaisa tongo, tei kaisa nailainai, tei kaisa hwnkhe nwng kaisa apps install ma khainai. Bono bahai khe khainai ang sanai, last o sanai. O jaga Play Store o thangdi, Games Booster hinwi omo hai khe swidi, Games Booster hinwi omo hai khe swidi, search khaidi, oro phainai omo second number o tongnai Game Booster 4X Faster hinwi tongnai. O jaga o bono install khai, ani khe install khaijak, direct no phai open khai khe wngkha. O jaga o rating rok naidi bwswk. Omo bui comment khaimani rok tongo, "Love it, this app seem good, super, I have seen many performance boosting app." Omo bui comment khaimani rok bo tongo, nwng poroi naimano, pore install khaidi. O jaga ani install khaijak, open khaisinai. Open khai hwnkhe o jaga o tongo hi add hi plus khe tongo. O jaga o sindi. O jaga o singwi nini game twma tong, game no oro add khaina di. Ani Gun Strike tongo, teibo tongo. Je nini twma game no thwng bono khaina di. Hwnkhe o jaga khai hwnkhe ang tei kaisa ani game nailaigra, tei kaisa tongo. Je nwng thwngmani game no oro add khaina di. Add khaina hwnkhe nini game speed khe cholisinai. Mungsa ping rok wngya wngsinai. Tei kaisa hi Free Fire Max, bono ang on khaina nai, o jaga on khaina di. Boni pore back thangdi, back thang hwnkhe, back khaigrano. Or jaga add wng phaila. Or jaga o naidi ping haikhe roi tongo naidi. Or jaga o nwng thwng tongphuru game thwngphuru ping bangla hwnkhe oro phaiwi oro to add wng hai naidi. Ani kaitham khaijak, add khaijak, or jaga boost o rwdi. Boost o rwkha hwnkhe bo boni bono hai. Haikhe omo haikhe paibainai. Okto maising paibainai. Hwnkhe bono or jaga cut khai rwdi. Cut khai rwkha hwnkhe ani ping komok thangnai. Haikhe nwng thwngphuru ping bari phaila hwnkhe haikhe khaidi. Haikhe khaila hwnkhe nini game rok smooth khe thwngma sinai. Mungsa lag rok wngliya, kaham khe thwngma sinai. Omono khaina di, o setting je ang samani no. Hwnkhe tei bo ma setting nangmani nangmani phai tongo bwskango. Like, comment, share khailai di. Tini ni bagwi aswkno jotono no hambai.